Sabbītipi upādi ca passime piñca ānando bhayabhe ca tvaṃ paṭimoggallāno ca uttare isāne pi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā vandetha te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantanamañjaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññaṃ